Bonjour, Azef Lawan, salam alaikum, c'est Monsieur Iman Hassan, orthophoniste, neuropsychologue. Je suis content de vous retrouver. Je suis content de vous retrouver avec cette nouvelle vidéo que je partage, que je mets à votre disposition. Aujourd'hui, je préfère de ne pas parler sur les troubles, sur les syndromes, bien sûr le travail qu'on fait, mais c'est une vidéo qui a donc la relation avec l'orthophonie. Donc, je veux parler un petit peu sur l'orthophonie, sur la situation donc actuelle, sur tout ce qui se passe dans notre monde de travail, tout ce qui se passe dans l'orthophonie et autour de l'orthophonie. Donc اليوم ما راحش نهضر على الاضطرابات ولا على المتلازمات وعلى العمل اللي نقوم به ولا دونك اليوم راح نهضر شويه على الأورثوفوني، على واش راهو يصرى في الأورثوفوني، على واش راهو يندار في الأورثوفوني، على دونك راح نديرو شويه انتقاد، مي انتقادي راح يكون بناء ان شاء الله. دونك و جيسبر كو دونك هاد لا فيديو دونك كي تسمعوا لها ولا كي تشوفوها، دونك جيسبر كو ما دونك يكون الانتقاد ولا النقد بناء وما نمسوش بالشخصيه نتاعي والشخصيه تاع واحد اخرين. دونك هاد لا فيديو اللي ديستيني aux orthophonistes, aux étudiants et à tous les thérapeutes. Donc et مع aussi هذوك اللي انا نخدم معاهم، donc avec toute l'équipe اللي انا نخدم معاهم، donc de tous les spécialistes et tous les thérapeutes. Donc on va citer quelques points, on va parler à propos de quelques points. حنهضر على بعض النقاط اللي دونك هذه شي دي بوين انا هذا شحال حبيت نهضر عليهم. Donc j'avais pas l'occasion. واليوم قلت je vais faire une toute petite vidéo. Donc on va cerner un petit peu les problèmes et on va voir donc quelle est la source de ces problèmes et comment on va essayer de les régler. دونك نشوفوا واش صاري وعلاش هو صاري، ومن بعد نشوفوا واش لازم دونك يندار اكزاكتومون. دونك راح نهضروا على كما قلنا على سيتوياسيون تاع لورثوفوني، نهضروا على لي ستاج براتيك، ونهضروا ثاني على لي فورماسيون، ونهضروا على لي ديبلاسمون ا دوميسيل. دونك on a 4 points à soulever. Donc la situation de l'orthophonie, des fois voilà, donc ce qui m'a poussé à faire donc cette vidéo, c'est la conscience. Donc le but de la vidéo باش نشوفوا واش يصرى وباش حنا علاش c'est pour faire donc avancer un petit peu l'orthophonie. Il faut soulever les points négatifs et puis les régler بعد باش نمشيو بالorthophonie. parce que حاجه donc اللي كاينه donc la logique الحاجه ce qu'il y a c'est que l'orthophonie يرفدها les orthophonistes، ماشي واحد اخرين يجوا يرفدوا l'orthophonie. L'orthophonie doit se mettre sur de bonnes bases, sur des bases solides. Donc c'est les orthophonistes qui vont donc faire avancer cette orthophonie, parce qu'aujourd'hui donc l'orthophonie ماشي je suis pessimiste ou là, mais ce qui est réel, ce qui est donc وين راهي دوكا، donc la situation ما تعجبش، donc الحاله اللي راهي دوكا ما تعجبش. donc je fais cette vidéo c'est pour donc faire éveiller ou bien réveiller un petit peu les âmes et les esprits على خاطرش donc كما قلنا l'orthophonie يرفدوها les orthophonistes. Il y a trop d'envahisseurs كاين بزاف اللي هم يدخلوا الدومين تاعنا، ils ne sont pas des orthophonistes. ندخلوا الدومين تاعنا سي بور دي فان او بيان دي ريزون بيرسونيل باش يدخلوا ويعيشوا بها وياكلوا بها، ومن بعد خلاص ومن بعد حنا علاش دونك حبينا نصقموا شويه لا ريبوتاسيون تاع لورثوفوني. لا ريبوتاسيون تاع لورثوفوني منين تجي منا حنايا لي زورثوفونيست. دونك لو دومين تاعنا لا ريبوتاسيون تاعو دركا كي يقول واحد لورثوفوني كل واحد كيفاش يشوفها، لا بليبار يشوفوها من نظره كيما نقولوا ضيقه، دونك دانوي كيفاش نظره كيما نقولوا ضيقه وجور ما يستعرفوش بها. دونك وعلاش دونك كاين بزاف الاسباب، كاين بزاف لي كوز فوالا. دونك يقولوا لك الأورثوفوني هذه غير الهضره برك، الأورثوفوني هذه غير تنطق برك طفل ولا دونك يا ترو donc des choses qui se disent à propos de l'orthophonie. donc حنا على خاطرش كما قلنا il y a trop d'envahisseurs يجوا يستغلوا l'orthophonie. donc ils profitent de l'orthophonie pour des fins personnelles باش يعيشوا بها باش ياكلوا بها، ومن بعد خلاص اوركو يجيك واحد سي با ان اورثوفونيست يجيك l'orthophonie يدير لك دي فورماسيون اون اورثوفوني وعلى l'orthophonie، هو
ما على بالوش قرا حاجه واحده اخرى ومن بعد كي جا عندنا الاورتوفوني تلقاه هكذا دونك تلقاه يراي في الاورتوفوني يعطي رايو ويدير كما يحب ويدير دي فورماسيون على حسب واش يحب هو دونك سي سا دونك سي بور سا قلنا يا ترو d'envahisseurs qui envahissent le domaine d'orthophonie c'est pour en profiter c'est pour profiter de cette orthophonie c'est pas pour la faire avancer mais c'est pour donc la profiter pour des raisons des gains personnels donc هذوما العفايس اللي نشوفوا فيهم voilà donc نولوا les stages pratiques pardon donc pour les stages pratiques على حسب ما نشوفوا يصراو بزاف عفايس فيه j'espère que راح نصقموا شويه j'espère que انا en tant qu'orthophoniste le jour où نقبل ان stagiaire يجي يخدم عندي لو ستاج تاعو ولا le jour où j'accepte d'encadrer des stagiaires donc tout d'abord je dois être conscient de ce que je veux faire de ce que je fais donc et de ma mission parce que لازم il faut donc assurer donc cette mission il faut donc un service il faut comment dirais-je donc ces services ils doivent être assumer et faire ils doivent être un service لازم يكون على قد المسؤولية على حساب donc la responsabilité normalement je dois savoir je suis orthophoniste qu'est-ce que je vais donner à ces étudiants et si je me vois que je ne suis pas donc avec toutes mes capacités je ne peux pas les assurer je ne prends pas des stagiaires pour ou je ne les accepte pas pour les encadrer parce que je ne suis pas bien je ne suis pas donc en forme ou bien je ne suis pas capable si je me vois que je ne suis pas capable d'encadrer des étudiants des stagiaires je ne vais pas les encadrer هذه لازم نديروها في بالنا هذه يعني دي ميساج اللي رايحين لي زورتوفونيست ماشي كامل لي زورتوفونيست لا جو نو سيت بيرسون اي جو نو فيز بيرسون دونك على خاطرش علاش راني نقول هكذا باسكو il y a des étudiants qui se plaignent à chaque jour et à chaque fois me disent que voilà l'orthophoniste il a fait ça il a fait ceci on dirait qu'on n'est pas des stagiaires donc il y a trop de choses qui se passent هذه c'est une réalité لازم نحكوا عليها لازم نبينوها ومن بعد كل واحد يعرف المسؤوليه نتاعو كل واحد يعرف واش هو يدير كل واحد يعرف روحه avec tous mes respects pour tous les orthophonistes et pour tous les thérapeutes algériens ou du monde entier donc je respecte tout le monde et avec tous mes respects pour tout ce que vous faites mais sincèrement il y a des trucs qui se passent et ils ne doivent pas se passer donc ماشي مليحه وعلاش ماشي مليحه ليا en tant qu'orthophoniste ماشي مليحه على le stagiaire وماشي مليحه على كيما قلنا toujours la réputation تاع l'orthophoniste parce que si je me vois que je suis pas capable علاش نروح نمد وجهي باش زعما ندير دي فورماسيون ولا ان ستاج براتيك بور ان étudiant alors ما نمدلوش واش هو يستنى مني donc on doit rendre des services le service dont avec le stagiaire attend de moi donc je dois être à la hauteur de ses attentes ماشي نحكم واحد وندير له ان ستاج وما نعطي له والو ولا نشح ولا نبدا نشنف عليه ولا باسكو دي فوا ان ايتوديون يقول لك راح ندير ان ستاج نلحق باغ اكزومبل ا 8 ومن بعد كي يجي هو يخدم حتى ل 10 ل 10 ونص باش يقول لي دخل نريح ساعه ومن بعد يقول لي خلاص ولي غدوه بعد دونك فوالا هذه سي دي شوز كي سو باس Donc, en tant qu'orthophoniste, je n'ai pas le droit de refuser un stagiaire. Si je travaille à l'hôpital, si je travaille dans une polyclinique, l'essentiel, une institution où un service, où un orthophoniste exerce son métier. Donc, je n'ai pas le droit parce que ce n'est pas ma maison, mais ce n'est pas ta maison. Qui dit un étudiant, تقبلوا ما نقدرش ني با الدغوا نقول له ما نخدمش معاك ولا لا ليست كومبليت ومن بعد يجي واحد اخر جو لاكسبت هذاك جو لاكسبت با باسكو تاتا باسكو هذه نو هذه سيتي تروك دونك لا ديونتولوجي ما سمحناش نديروا هذه باش نفكروا برك سيتان زورتوفونيست اللي راهم دي فوا يقول كان ايتيديون راح تماك او يشنف علينا كي تبوزي لا كيستيون تبوزي له بزاف دي كيستيون يولي يزعف ولا كي تقولي له دي كيستيون ما
ما يريبونديلكش دي فوا معليش donc quelqu'un un étudiant me pose la question c'est pas un problème lorsqu'un étudiant me pose la question et je n'ai pas de réponse soi-disant j'ai pas de réponse là j'ai pas de réponse là c'est l'occasion راح نحوس ونزيد donc حاجه واحده هي انه كيفاش لازم ننظموا الخدمه نتاعنا comment on doit donc organiser notre travail c'est que par exemple le jour où j'aurai une liste de stagiaires je vais les convoquer à la fois pour une heure de réunion s'il faut ou bien pour je sais pas combien de temps pour les expliquer quels sont leurs droits et quels sont leurs devoirs dans ce service ou bien وين راني نخدم donc لازم نعطي لهم واش عندهم كم الحقوق نتاعهم نوري لهم les devoirs تاعهم donc ce qui concerne donc la sérénité ce qui concerne donc le comportement de ce stagiaire dans cet établissement voilà donc نوريها لهم بعد on soit strict avec eux donc parce qu'il y a donc certains comportements لازمش ينداروا de la part de ce stagiaire il y a aussi certains comportements اللي ما لازمش ينداروا de la part de ce thérapeute donc c'est des choses اللي يصراو voilà donc on veut juste نبينوا هاد العفايس ومن بعد الانسان ويشوف واش يدير ولو غلط معليش يسترجع يا با دو سوسي انا دوكا كي يجينا ستاجير جو دوا اتر على اوتور دو سيز اتونت جا باش يتعلم باسكو موا اوسي جو مي سوي باسي بار سيت ايتاب دونك جست من هاد المرحله هذه جيت ستاجير رحنا عند دي زورتوفونيست قيمونا خدمونا معاهم خدمنا قيمونا الحمد لله على كل حال الحمد لله مي اسبيرون كو كامل هاد حنا دونك اسبيرون كو كاع واش لقينا ملاح كاع مع هذوك لي زورتوفونيست ملاح كامل تعمم على تو لو تيريتوار ناسيونال باسكو هذا سي بور فورمي اون بون ou bien une génération capable d'affronter capable de aussi donc de rendre service donc aux malades donc c'est pour une bonne formation c'est pour une autre génération qui va relever le défi c'est pour faire avancer mieux notre domaine l'orthophonie parce que هكذا donc كما قلنا toujours la réputation تاع l'orthophonie شويه donc les orthophonistes il y aura pas d'orthophonistes de qualité donc parce que حنا ما مدينا لهمش دونك لا كونسيونس تاعي انا كي يجيني واحد لا كونسيونس تاعي ما تخلينيش ما مدلوش واش نعرف ولا واش لازم نخدم ولا دونك سي ما كونسيونس كي موبليج اوسي دونك باسكو حنايا نوتر دومين اي بيورمون هيومان ما قبل ما نروح الماتيريال ما قبل ما نروح الدراهم هذوك يجوا في الاخر هذوك كي تخدم دراهم يدخلوا خدم على دونك على ما نخدموش خدمه مليحه دراهمهم داخلين سي با ان بروبليم لارجون سي با ان بروبليم Donc le problème c'est que في les services donc في الخدمه نتاعنا اللي لازم نخدموا خير نخدموا pour avancer c'est pour avancer Voilà, j'espère que je suis un petit peu clair à propos de ce point. Donc on aura les formations. Les formations, je pense que on va se mettre d'accord à un certain pourcentage, à un grand pourcentage. D'ailleurs, la vidéo je sais qu'on sera donc sur la même longueur de ligne de l'onde parce que des formations, c'est catastrophique ce que se passe au niveau de les formations donc c'est à la mode ou l'aide à la mode c'est comme ils sont tout d'abord commercialisés donc avec tout le respect pour les orthophonistes اليوم يديروا les formations et tout مانيش نسيتي حتى واحد منهم مانيش نسب حتى واحد منهم au contraire كاين donc les orthophonistes qui font des formations d'excellentes formations هادو حاجه مليحه ما نهضروش عليها هذيك باينه بلي مليحه donc le côté bon avec on parle pas sur donc il faut pas se sentir visé chaque fois نقول واحد هذا non هذاك le côté bon côté هذاك نخلوه هذاك لازم نتفاهموه لازم نخلوه donc واش نبقى لنا ce qui nous reste c'est que هذاك le mauvais côté qu'on veut restaurer qu'on veut donc اللي لازم
نسقموه باش يولي حاجه مليحه باش كما قلنا لورتوفوني va se mettre sur ses bonnes rails ومن بعد تكمل المسار تاعها دونك ان شاء الله. فوالا دونك لي فورماسيون دي فوا يجيك واحد اني ميم با اورتوفونيست il n'a même pas fait l'orthophonie يجي l'orthophonie ويدير ويجي دونك il fait l'affichage ou bien fait une publicité pour des formations donc là je crois que نقول عيب دونك اكثر من عيب. انا جو سوي با اورتوفونيست سوا ديزون ما ندخلش روحي في الاورتوفوني جو سوي با بسيكولوج ما ندخلش روحي في الخدمه تاع لي بسيكولوج جو سوي با ميدسان جو سوي با بسيكولوج جو سوي با ميكانيسيان جو سوي با بومبيي جو سوي با دونك كل واحد يخدم الخدمه اللي راهو فيها كل واحد يعوم في البحر نتاعو دونك كل واحد يخدم الخدمه اللي عنده كل chacun a son métier chacun travaille dans son métier avec son diplôme dans son métier donc moi انا ما نروحش عند لي بسيكولوج نجمع لي بسيكولوج وندير لهم دي فورماسيون باسكو رحت للانترنت جبت دي مو كلي ولا ما على باليش انا ونحن نهضر مع لي بسيكولوج ونقول لهم هاي هذه نو سوي ديزولي. وهذه لا بروميير دي شوز. لا دوزيام دي شوز دونك لا بلوبار دي فورماسيون ils se sont commercialisé. Donc il y a trop du commerce qui se passe, il y a trop de commerce, il y a trop de gens qui profitent avec ces soi-disant, donc il y a trop de soi-disant orthophonistes qui se profitent avec, donc c'est à la mode, donc la formation, chaque 2-3 jours, on a une formation chez le même thérapeute, donc ou bien le même cabinet, donc ou bien le même, la même association, là, je sais pas moi comment, ou la école, ou là, donc c'est tout le monde qui fait des formations à propos de l'autre. Une école, on ne sait pas qu'est-ce qu'ils font, donc on veut, ce qui est nouveau, on veut former un orthophoniste, mais pas à l'université. On veut former des orthophonistes, mais dans des centres. C'est pas dans des centres de la petite enfance, ou bien c'est pas moi. Donc des fois on voit des publicités, donc le centre FLAN, donc une formation de 3 jours ou 4 jours, sur la manière comment rééduquer, sur la manière comment parler, sur la manière comment faire, d'immuniser des enfants, des petits-enfants et tout. Donc ça, comment j'ai dit, donc c'est à la mode, c'est comment, donc c'est une nouvelle manière comment se faire nourrir de l'orthophonie, comment se faire donc profiter de notre domaine orthophonique. Donc de les formations, est-ce que, donc soyons logiques, est-ce que واحد يقول لك je suis formateur des formateurs, oui, de ta formation en Allemagne, en Espagne, en France, en Angleterre, en Amérique, aux États-Unis, au Canada, ما على بالناش راح هو ثاني هو في الاصل راح دار اون فورماسيون دون سومان ويجي يقول لك جو فورماتور دي فورماتور دونك يقول لك جو سوي ان فورماتور وين نتفورمي معليش يدير لنا اليوم يدير لك اون فورماسيون 3 جور من بعد يزيد لك يدير لك اون اوتر فورماسيون 5 جور ابري اون سومان يدير لك اون اوتر فورماسيون avec 15 000 dinars avec 1,5 million donc et c'est on profite. Les étudiants en profitent, les nouveaux donc orthophonistes qui viennent d'affrontir le domaine d'orthophonie en profitent de ça. Allez en profiter au fur et à mesure. Allez, c'est quoi ça? Chaque jour une formation, chaque 2-3 jours ما نمسحوش من هاد لا فورماسيون اللي تدي لك اون جورني وبعد تخلص فيها 8000 دينار 7000 دينار 6000 دينار ولا تقرا تبدا اون فورماسيون دو 9h jusqu'à 15h ولا 14h ولا 13h يقول لك 6000 8000 دينار سي جو بونس كو سي ترو وين انا رايحين دونك سي بور سا هذا لو دومين تاعنا ويولي دونك هي نورمالمون لي فورماسيون يقول لك واحد لا فورماسيون ا بي واحد لا فورماسيون على تيتش واحد على بادوفان واحد على لا فورماسيون فلان واحد على ما باليش انا واش من هذوك لي فورماسيون ويجي يقول لك مدرب فورماتور ما على باليش انا واش من مدرسه التدريب اللي تخرج منها داكور يكون واحد مدرب بصح
وين درب يجيك واحد يقول لك على ابيا هو جامي دار لابيا هذه يجيك واحد يقول لك على تيتش هو جامي دار هذه يجيك واحد يهضر لك على الماكاطون يقول لك ندير لك فورماسيون على الماكاطون اون اون جورني وين درت هاد لا فورماسيون هادو سي دي فورماسيون كو سو فون à longue durée donc c'est des formations qui se font donc à longue durée donc c'est pas en un mois c'est pas en 2 mois c'est pas en 3 mois تجيني انت dans 2 jours تقول لي انا نعطي لكم donc la formation ابيا هايليك عطوني 2 millions 15 millions c'est pas 1 million 500 donc هذه يا دوطخ كي يدير لك اون فورماسيون كي يدير لك اون بوبليسيتي على لا فورماسيون هذيك كيفاش نقول صح سي كوميرسياليزي يقول لك كي تجي عندك 1 مليون 5 سوا ديزون 1 مليون 5 ولا 2 مليون نقول له 2 مليون يقول لك الا تجيب لي زوج معاك سي فو رامني 2 بيرسون افيك فو دونك on vous fera une réduction ça veut dire quoi واش رانا نسيو على سوق الجمله سي المارشي دو غرو لا سي كوا سي با سي كوا سا Alors, arrêtons ce genre de truc, s'il vous plaît. Arrêtons ce genre de truc. Si on veut en faire une formation, la formation se prépare, ça se prépare du côté d'information, du nombre, de quantité d'informations et de la qualité d'information. À propos de ce sujet, qu'est-ce que je vais présenter à ces étudiants? Est-ce qu'ils pourront vraiment assimiler ce que je vais leur présenter? Et quand est-ce que je vais faire cette formation et comment je vais la faire, comment je vais la programmer, comment, selon le nombre d'étudiants, selon le nombre de stagiaires, selon le nombre de... voilà, donc une formation, ça se prépare, c'est pas... ماشي تجيني فراسي نروح للانترنت غدوة أرواحو دونك لا سيمين بروشين عندي هذا ويقول لك أماكن محدودة وندير أنا رايحين ما على باليش وشنو كاش بالاس ولا باش دير فيها هي تروح عنده أماكن محدودة ومن بعد هي هذيك لا بوبليكاسيون هذيك دور 15 جور سيجور اماكن محدوده هذيك مازال ما تعمرتش دونك هذا لو كوتي كوميرسيال بزاف علينا سي ترو سي ابوزي سي ترو donc essayons de cessons ce genre de comportement واحد donc c'est pour ça que c'est dramatique, c'est désolant ce qui se passe dans notre domaine d'orthophonie. Donc il a محنا ما قيمناش لو domaine تاعنا si nous donc الا حنا ما رديناش الاعتبار الا حنا ما مديناش لا فالور الدومين تاعنا ما راحش يافونسي سي لي زورتوفونيست كي يرفدوا الاورثوفوني يكذب عليكم سي الاورثوفونيست كي يرفد الاورثوفوني فوالا دونك هذه من جهه تاع لي فورماسيون دونك واحد جامي دار فورماسيون يجي يدير لك فورماسيون واحد جامي ابليكا دونك هذاك واش يعطي لكم ويجي يديرها لكم يحكم ورقه ويقرا لكم انتم تكتبوا وتروحوا تخرجوا تخلصوا نو هذه انا واحد دونك كي نشوف كوميرسيال فورماسيون دونك كوميرسياليزي والله لو كان يعطيني ما على باليش انا اخر ما تم اصدارهم من ما على باليش الجامعات الكبرى في العالم والله ما نديرها باسكو تجي دير عليا كوميرس بزاف حرام علينا وانا رايحين بهذه الخدمه هذه دونك سي بور سا دونك شويه حنا اون بروفيت ناكلو بها ومن بعد هذاك الدومين هو يروح كاين ناس تخدم الحمد لله كاين ناس تخدم دي فورماسيون دو كاليتي ميم سي ماشي حاجه زعما يعطي لك هكذا مي بصح سي دو فورماسيون دو كاليتي ليتوديون تلقاه مقيمو تلقاه لي زانفورماسيون توتي كلير دونك يخرج مقتنع croyez-moi كاين دي ستاجير كاين دي ستوديون يخرجوا من لا فورماسيون والله ما داو عفسه والله ما هم مقتنعين والله خارجين مساكن كي يدخلوا خير من اللي خرجوا ومن بعد يخلي لك 1,500,000 يخليك 2 ملايين ويروح بزاف فوالا دونك هذه انا سي ما كونسيونس لي كي ما بوسي هذا شحال وانا حبيت نهضر مي بصح ما كانش لوكازيون هاد الخطرات دونك ما كونسيونس ما على باليش انا ما سكويت دونك لازم نهضرها كاين حاجه واحده اخرى دونك نحكوا عليها على هاد لي ديبلاسمون دوميسيل Les déplacements à domicile, donc c'est pour les chers étudiants. نتمنى انكم donc تسمعوا لي bien في هذا le point هذايا. J'espère que les étudiants donc vont bien comprendre à ce qui concerne le point à les déplacements à domicile parce que c'est un truc que واش نقول
واعر بزاف c'est pas facile le truc déplacement à domicile parce que on comprend la situation des fois certains étudiants ils ont besoin d'argent ou là certains étudiants tellement ils sont motivés ils veulent travailler ils veulent affronter le domaine de l'orthophonie ils veulent travailler ils veulent donc être en contact avec les malades donc le domaine هذاك يعجب لهم parce que يحبوا l'orthophonie mais ça ils se mettent à un danger qui est très c'est pas comment dirais-je un danger en tous les cas ما يرحمش parce que دير une erreur فيه تروح فيها donc les étudiants بالكم ديروا بالكم il faut faire très attention ne pas se déplacer à domicile parce que vous n'avez pas une couverture ما تروحوش ديروا des séances à domicile pour les malades وانتم ما عندكمش une couverture ما عندكمش un cachet ما عندكمش لاغريمون parce que هذه واعره بزاف parce que غدوه يقدر يصراو عفايس وصراو ديجا عفايس يقراو يصراو عفايس نهار كي تروح لتماك عند المرض parce que certains يقول لك انا جو سوي étudiant en M2 انا نروح نخدم الدوميسيل كاين انافازيك شفت ونروح لا ما تروحش باسكو ما عندكش ان كاشي ما عندكش لاغريمون باسكو انت دي فوا تخدم افيك انافازيك كاين دي سين بلي هذيك لافازيك عيا كاين دي سين ما يقدرش يكمل لا سيونس كاين دي سين لازم تحبس لا سيونس كاين تخدم معاه على بال واحد اللي يخدم معاهم سولوي كي ترافاي افيك لي زافازيك على بالو il sait quand est-ce qu'il arrête la séance il sait quand est-ce qu'il reprend la séance il sait combien de temps travailler avec ce malade il sait les capacités il connaît ses capacités de cet aphasique. Alors que vous êtes étudiant, mais donc quand est-ce que tu vas commencer? Des fois, tu as la séance tout le temps. Des fois, tu as des fois, une séance complète. Donc, ماشي المهم تروح تخدم مع واحد parce que يقدر يصرى له عفايس يقدر يطيح لك يقدر يتبليسا يقدر يموت لك parce que des fois منين داك on fait par exemple هكذا des massages et tout on fait des manipulations وكاين فورسي وهذا يقدر هذا سي ان مالاد اي حاجه تقدر تصرى لك قدامه دونك يقدر كما قلت لك يصرى له عفسه ومن بعد كي يعيطوا لك ومن بعد كي تكون لونكيت هذا يقولوا هذا سي لوي لا كي ا في اون سيونس orthophonique pour notre cas ou bien هكذا ومن بعد دير لونكيت من بعد انت ما عندكش دي بابيي وتماك tu vas te retrouver dans une situation ان شاء الله ما يصراوش وان شاء الله دونك اليوم يديروها يحبسوها ماشي زعما اون طون كورتوفونيست انا لازم انا اللي نخدم لا هذه سي بور نوضح الامور برك بلي خطوره الموضوع دونك لا سيتوياسيون دونجوروز laissez les orthophonistes اللي عندهم دي بابيي هما اللي عندهم هو عنده ان اغريمون عنده اسمه الاغريمون عنده الكاشي هو اللي يروح يخدم معاه انت اصبر شويه كي يجي كي تبدا الدبلوم تاعك تروح تخدم يكون عندك الاغريمون تاعك تكون عندك الكاشي تاعك باش تخدم دونك باسكو كاين سيغتان ثاني زورتوفونيست يبعثوا دي ستوديون يقول روح للدوميسيل فلان خدم لا سيونس لا ما تروحش C'est ta vie qui est en jeu, c'est ton parcours, c'est ton avenir qui est en jeu. ما تروحش ما عندكش لي بابي ما تخدمش داكور تروح مع نورتوفونيست واحد تشوف تماك سي بور لوبسيرفاسيون مي باش تخدم ما توشيش ما تروحش تخدم هذه اولادها يقدر يصرى ثاني مول الدار يقول لك دونك فو مافي فولي صافي لي فو مافي فولي